Halleluiah. Tha ngah mahmah ing. A masa in ah, a beisa hun ah i pawlpi sungah, i ngam ah, USA ngam ah, hih Covid hangin ah, natna satna lamdang hangin ah, a sia bo zong tampi tak om, i pawlpi sungah zong kiveh ngam lo. Kei bang nipi nih sung nan ka nupa uh a, kuamah siate zong hong pai ngam lo ahi ve. Cin cin bel vei khat hong pai in ah, thu ngetsak sawm lo in, thu ngetsak o ci in ah, thu ngetsak sam ahi ve. Kihawh ngam lo zah dong ciang. Kei bang nukhawm kiang hawh nuam, sianu kia soi, a ven deuh ciang hi e nong ci in ah. Tua zah dong ciang a, kuamah tek maw a kihawh ngam lo dinmun hi ve. Kimu leng hih ci a kitum lo buang maw. A kihau ing lei lo hih ci a kilalak lui hi ve. A yang tute Pasian nopna in ah hong beisak ta. Tute Pasian Shalom nopna hi. Kei zong dam sinsen ta ing, halleluiah. Ka zi zong dam sinsen hi. I pawlpi sungah tu natna om nawn lo hi. Tua ahih manin ah a beisa hun ah hih ci i kicih pen tun beisak ta ing. Hih ci Shalom, nupate zongin kuamah tek Shalom ci-in ah na kici hamtang uh a hiam cih leh, a beisa hih ci kitutup pen bei ta, halleluiah. Hih ci hi ta ing hei. Na kici bo leh Shalom. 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 A nunung pente zong Pasian Shalom in hong luah ta. A nunung a te zong kici ing, ya, maybe, huang sung omte zong na kici bo. Khatvei. Hi lai. Shalom. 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 Ale, tuni a biakinnpi sunga biakpiakna pia mimal khat tek ahi zongin, Pasian kammal ngai ing a hong pai mimal khat tek le online pan a hong en mimal khat tekte tungah Pasian nopna Shalom a thakin hong tung ta hen. Tu laitakin ah Kawlngam ah leitung bup i muh in ah i lai en poh leng kidenna, kisahna, situi naptui luanna tampi tak i Kawlngam ah om hi. Phone lai ente sem pun tu pen seh sum suah seh nih a ki en ei ve. Kei bang tua sung hun zang cin Lai Siangtho en zel in ah, ka kiang hong kici zel in en lak zel in ah, seh sum suah seh khat i ngaihsut dan tu la pai ahi ve. Tua sang tam zaw mai sei maw. Awng ziahziah, awng ziahziah. Democracy awng ziah me. Mah a lah ciah sung pha si. Aw, hi ve, tua hi ve, zaw ai ciang a, i ngaihsutna pen hong lam pha mel lo, i tawldam mel lo. Tua pen Kawlngam leitung hi. Ang tute kawmah tu laitak hun in ah ei Pasian tapate a la le i pulak ing. A la ka cih ciang bang a hong hi tawn maw. I pulak ding bang hiam tua hi ve. I dinmun bulpite kisia leh maw, mite, Pasian mite bangci dan a nungta ing cih hi lai ve. Leitung na i ngan cih kisia ti pen na hi leh, tuni-in Khristian mite koici ding ing. Tua pen a thupi pen i kidot ing. Ahih manin tuni-in ah i Kawlngam ah awng zah me a ci tawh, ciah sung pha si a ci tawh awng ziahziah hi ve. Ei Columbus Khristian thu um mite in a la le i ot ding. Kei bang hih ci sei lo, hih sei, ci sei lo pai. A dang, ei Khristian mite piangthaksate i ot ding pen bang hiam cih leh, van a sang belna ah leitung a deih mite tungah tua ahi ve. I ot ding. Halleluiah. Hai le. Hih lam a ten ah van a sang belna ah, hih lam a ten Pasian minthang ta hen. Tua zawh ciangin ah leitung a deih mite tungah nopna om ta hen kici ziahziah ing in ah Pasian sam ing ang hi. Halleluiah. Tua na ot ziahziah zak ciang Pasian i otna zah, i pau zah Pasian amah eite kawmah a kha tawh hong teng hi. Ale, hih lam ten. Hi lo, hi lo. Deih tak pia awng ing. A utte ding ing. Van a sang belna khat nih sum. A mai-ate pasal vive hi, na ot lo. Van a sang belna pan ing maw. Hih lam a ten ah. Hih lam a ten muanhuai pian ei ve, siapa pan kipan in maw. Van a sang belna. Van a sang belna. Vantung ling ta ve tun. Pasian om zong sei nawn lo. Halleluiah. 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 I a ting tua hi. Kawlngam ah en in sinkham huaisan lungkham in om in tu bang bel hong hi suak lo in ah, Kawlngam ah Pasian ngam piang ta hen i ci ing hi ta hi. Vei khat ci lai ing. Kawlngam ah vantung nopna om ta hen ci ing maw. Ken Kawlngam ah kong ci leh vantung nopna om ta hen. Kha ni sum, Kawlngam ah. Kawlngam ah. Kawlngam ah. Amen. Halleluiah. Ko bang ngalkap nasem ka tate a lian pen Falam om in ah, i lungkham hun om pian e maw, ang dong zel e. Aman bel buai a bung ci hiau le ni maw. Ei pan vei khat lungkham in ang amaute na buai khol lo ci hong hi sei. Pasian kepna thuk mahmah. Hai le tuni in ah ka hun sawt ing hi. A hiam te le Khaiboite cin citen hun a tan tam lo ve. Amah a kum tawm lai ve. Kum 40, sorry, sorry, 40 fa, cincin 40 ka le cincin hong en suk ngeingai na. Kum 30 ngual hun a zat ciang a, ha, minute 20 hong zang ai ve. Hi lai siau. Zi deihna het lo ngai ve tu leh. Tu in ah kum 30 ngual in ah minute 20 zang in ah, kei kum 60 val in ah nai 1 kong zat kul ai ve. Halleluiah. I soi hong tam, i pau hong tam in ah, i seih tawh, i seih loh tawh tampi tak om. Tuni in ah ka hun sawt na mai hi. Tua ahih manin ah vei khat tui vot na dut phot vo. Hoih taka om ing maw. Khung hi, khung pikpek dih tawng ei tuni in. Ute naute, tuni in ah innte ka phawk khak khat om in ah, hi aw, a diding tawng. Kong tun tungah a bom ngimngumte tun ngo khin ahi ve vo. Tua hi lamdang ka sak. Kei zong kong tun tung sang ka ngo zaw hi a. Amen. Tua hi ve, lamdang dan maw. Ka takpi tua pen. Pawlkhat pen a bang ngimngum a ka cih pen a mei lo kong lo kilawm lo hi bang koi bang a ka cih tun hong ngo hi ciat sei ve uh cia. Pakap dang bang ka muh tong a ken bawlung tama sa in ah, oi bang phenphan a le ka cih tun hong ngo ta hi ve. Ka takpi. Pasian kammal sung le Pasian kha sungah nelna om hi. Nosuahna om hi. Kei bang min na kum ei dah cin 67. A loi thu lamdang si teng cin, koi bang na le cin ah, Pasian sungah kiteek ngei lo hi a ti lel kai ve ken. Halleluiah. Nukhawm, Pasian sungah kiteek sei lo hi. Topa sungah kinosuah tawntung hi. Tu laitaka i khonte i et ciangin ah, UN te zongin, USA in ah zongin, Kawlngam hong ngum hi lo ve. Amau democracy naingan zi policy a ngum ahi ve. Hi na sa via. Kawlngam ngupna hong om lopi. I ma piang lopi. A lang a policy ngum ahi ve. Democracy ngam pen America nin a ngum ngiat tu hanga hong pia piang lai ing hi. Tunin eite zong i Pasian ngam thu ngum ing hiang. Halleluiah. Tua ahih manin i pulpit pan Jesu itna bek mah pulak hiang. Tu laitakin a siapa in ah Kha Siangtho thu le a gahte hong pulak hi. Tunin ken eite khempeuh Pasian tate hi hang. Halleluiah. Pasian ta bangin nungta ing. Pasian ta bangin kampau ing. Pasian ta bangin a kingaihsun ing. Tua pen i kipulak napi Topan minthanna ngah ta hen. Lai Siangtho. Galati a lian 4, a no 5 pan 7. Eite in tapaza i luah theih nadingin thukham nuai-ah om eite hong tankhia dingin a Tapa hong paisak hi. Tapate na hih manun Pasian in a Tapa Kha note lungsim sungah hong sawl a, Abba, Pa aw, na ci uh hi. Ka siam tuni a nga ka sial nop pen, tua ahih manin sila hi nawn loin, hong zui vo le, tua ahih manin sila hi nawn loin tapa na hih uh leh Khazih tungtawnin ngamluahte na hi hi. Zawmah Lai Siangtho mun khat sia lai tawng hi. I pawlpi sungah pen mawtaw vive tawh pai cia Lai Siangtho hong bel puak lah hi lo hi. Kulia Zungkicu pawlpi ah sia khat in hun a zat nak leh na hun zat nak koi bang hiam, Lai Siangtho ei teng man hiam, commentary bang teng sim en na hiam, koi ci dan hiam cia a khan khat ah pastor hun zangpa counseling neihpih ci sung hi ve. Tuni en ko zuak siate in hun na zangin kuaman hoih lo a ci lam lo, hoih a ci lam lo, a paisuk a hoih dan ahi lo pi soi zong kuaman lamdang sa lo in ah, a Lai Siangtho en lak hi om nawn lo in ah, siate olna khat nei ve. Vai nupna khat nei ve. Tu bang om nawn lo. Hai lai mun khat ah Roma a lian, Roma a lian 8 ci tawng e, 8. A no 14. Bang hang hiam cih leh Pasian Kha in hong makaih mi peuhmah Pasian tate hi hi. Sila hong suaksakin hong lausak ding kha na ngah kei uh a, ta hong suaksak kha na ngah uh hi. Efet a lian 2 a no 19, Efet a lian 2 a no 19, Efesa a lian 2 a no 19. Tua ahih manin tu-in khualmite, khualmi le ngamdangmi na hi nawn kei uh hi. Mi siangthote tawh ngam mi khat kikhawmin, hi khawmin, Pasian innkuanpihte na hi uh hi. Pasian innkuanpihte na hi uh hi. Mangmuhna a lian 1 a no 16. Pasian le a Pa adingin, kumpite le siampite adingin, kumpite le siampite a hong suaksak Pa ahi hi. Amah in minthanna le vangliatna nei tawntung ta hen. Pasian in ah kumpite le siampite eite hong suaksak hi. Kha le, ka soi nop pen ah, eite Pasian tate hi hang. Sila maimaite le a lau ingte kihi nawn lo in ah, Pasian Kha tangsa in ah, Pasian tate i hih manin, tu Pasian tate banga nungta, Pasian tate banga kingaihsun, Pasian tate banga ngualzo, Pasian tate banga dinmun i ngah hiam? Tua pen Kha Siangtho i hong piak nopna ahi ve. Kha Siangtho i hong puak ing thupha hi. Sila dinmun om in ah, tapa dinmun om hi. A beisa hun a ngupkhiatna pen, a beisa kum 2000 lai-a thupiang en a um hi hang. A nung up leh ei ve. Tu laitak hong piang leh ei. Ahi hang a beisa, tu pen piangthaksa hi khin ta. Tu laitak hun om in ah, hong pai lai-in hun om ei ve. Tua teng sung pen mihing in ah i sin to ingte hi. Piangthaksa khat dong pen ngupkhiatna ngah in ah, vantung kidenna papai hi thei lo ahih tak cianga, leitungah kinungta ahih cianga, Khristian nuntak lam kawmkalah a om laite hi hang. Tuni in ah, a beisa hun, hun ka zat ciangin ah, hih ngupkhiatna thu vive soi ing. Tuni in ah, lam kawmkalah nuntakna. Israel mite Egypt pan hong paikhia in ah, Kanaan gam a tun kawmkal sung teng i nuntakna tuni in ah a kikum nuam hi hang. Israel mite Egypt ah hong paikhiat hun lungngai hi hang. Hi in ah i Khristian nuntakna hong laktel khat hi. Egypt gam sungah amau Israel mite kum 400 val innteng sila in om uh hi. Sila cih ciang nasem a ngim penpen, a nop lo pen nasemsak. Thaman zong a tawm penpen a ngah uh hi. Tampi tak tute sut man lo hi hang. Kum 400 val sila in om uh hi. A tawp a tai in ah Pasian in Israel mite ka ta hi, ka min mah tawh ka lawhsa hi, Abia ang tungtawn a, ka bawlte mah, ka min, keima minte mah hi ci-in ah, a tawpna hehpih huai sa in ah, Moses tungtawn in ah, gupkhiatna hong piangsak in ah, hong paikhehpih in ah, Egypt panin ah paikhia ing in, zan khat thu in ah, Jesu sisan, bang tungah sisan a kitak teng sempoh paikhiatpih hi. San Thuipi lam hong manawh hi. Hong tung hi ta. Pharaoh kumpipan paikhiasak hi. A hang delh kik hi, leng hoih pen, sagol lengte tawh delh kik hi. Ute naute, tuni in ah Pasian tapa hi khin zo napi in ah, kha lamah suahtakna ngah khin hi napi in, Pharaoh in hong nungzuih sei zel hi. Hong delh kik hi. San Tuipi ah hong pha hi. A pha ing in ah, hong pha hi nai lo. A pha ing a, San Tuipi ah kitun tawh kisawi ahi ve. Israel mite San Tuipi in khak a mong ah a tun laitak, Egypt ngalkapte delh to. San Tuipi kantan zo deuh. A kantan nasa Egypt ten delh phei lai, tuipi in ah vuk nelh. Tangthu hi tua. Hih lai-ah a om hiam cih leh, Israel mite Egypt gamah sila a om laitakin Pharaoh khut nuai-ah om hi. A paikhia teh Pharaoh in ah ai ci, "Hei, no ka silate, keima neihsate hi uh teh, hong ciah kik un. Egypt ah ka nasep ing, nasep ung tam mahmah, lei seng, seng ung tampi tawh om hi," ci-a a sam leh ahi ve. Tuni in i nuntakna zong tu bang pian hi. A beisa in ah zu tawh sa tawh kidiah, leiba sangba tawh kidiah, sila dinmun ah om, Pharaoh khut nuai om. Tua lai pan ah Pasian hotkhiatna sungah hong paikhiatpih takteh, tute in hun khat teng neklak sei zel ahi ve. Tua dinmun a soi nuam hi hang. Tua banga paikhia laitakin ah, Pharaoh in ah pha ing a kisawi laitakin Pasian ai ci hiam cih leh, "Note ka tate hi uh," ci, "ka mite hi," ci, "kong tatsa, keima ate na hi uh," ci-a a samkhia hi. Hong samkhia pan thupha tampi hong pia nuam in ah, hong delh pan a beisa un ah sila dinmun ah i tun leh ning, hong deihsak mah laitak ah i om laitak, hih leitungah hi lai hi. Tua manin ah hih lai ka soi nop a hiam cih leh, sila lungsim. Pharaoh in ah a mite pen sila dan mah mumu ahih ciangin, "Nang pen ka silapa hi," ci. Dawimangpa zia hi tua. "Silapa hi," ci. "Na natna dam zo nawn lo ing hi," ci ei zong. "Na bangkua sum haksa mahmah hi," ci ei zong. "Na masuan kikhak ding hi," ci ei zong. Nilan a tutuam tawh dawimangpan i Khristian nuntakna Kanaan gam i tun masiah ong tok, ong tok in ah, a dam zo nawn lo ing, a hau sei nawn lo ing, mi mai a mu nawn lo ing. Dawimangpan i lungtang sung pen ong dodo, ong dodo ahi ve. Hih Khazih ngam i lungtang sung i neihsa khat pen dawimangpan tua dan a ong do, ong do hi. Ahi hang Pasian in ong donsak a, piangsak tate Pasian in, "Nang ka ta, inn luahpa hi teh. Ka tapa sisan tawh kong leisa hi." Hatna tampi note sungah kong sun khin zo hi. Thu tampi kong pia khin zo hi. Thau kong nilh khin zo hi. Note kong ciamteh khin zo hi. Ci-in ah dawimangpa i pen Pasian in ong dosak zel, ong dosak zel. Tua a kido, a kido hi ve. Tua ahih manin i nuntakna sungah ka haksa hi, ka ciana hi, ka mavang nawn lo hi a kici sila lungsim in ah i ngaihsut tawntung le maw, i masuan bing hi ci. I kingaihsutna hi him pen sila lungtang nei lo ing cihna hi ve. Tua manin ah kei Pasian ngam luahpa hi ing. A beisa Egypt ngam tawh kei kisai nawn lo. Khentatna i neih leh tua in i masuan ong paipih ing hi. Na khentatna. Nupa kiten dan tawh soite leng tel nop mahmah hi. I ngaihnu in ah lawm nih ne ning ci tawng ei. Ei hong ngai mahmah in ah hong hopih daldal. A tu bangmah tangval khat na hopih daldal. Tu pen hi sei lo ve. Numei khat pen, tangval khat pen numei nih tawh kiteng sei lo ei te maw. Tua ciang a tu i ngaihnu in khentatna hong nei. Kei lawmpa khat nei khin deuh ing. Tua leh en zong amah pen ngai khin ahih manin ah khentatna nei a dang a khat zaw pen i phiat kul ahi ve. Ei nang hi sei nawn lo i cih uh leh a panin i a cih sei lo ve. Tangval khat in dong pen nungak nih pen ngaikhawm cih om thei lo. Suangdang ka lawmte khat tu bangah a va khat om in ah, lengkhawl khawm leng mun khat a pan mun khat a pai leng cisa pai lo in ah, pai sim zel e. A pai khe, a paina ten ah uihawng in nak ngawp in ah, tua nak ngawp leh a lawmnu in, ei ka lawmpa ci lai tung tai mah, tepteh lele mah maw, kitel lele. Zanin tu lai na pai ve maw ci hi, ci amau bel kisang siam bilbel in ah. A yang ah a nih a kiteng lo pai ve, khat tawh kiteng ahi ve. A tu kawmkal a tua pen a dang khat i cih pen a buai hi lel hi ve. Tua tuni in ah dawimangpa i hong semna sila lungsim, dam zo nawn lo ing, hau zo nawn lo ing, ka ma bang nawn lo ing, ci sei lo ing, hun ka zat leh zong, ka hun zat ding zong nuam lo tawh ci hong. Maw tawh. Ka leiba lo zo nawn lo tawh ci. Hih sila lungsim pen beisak in da. Kei Pasian ta hing, ngamluahpa hing, cih tawh na lungsim an vaksuk in ci. Topa'n minthanna ngah ta hen. Sang siam hia? Ta hing ci-a na kimuhna tak. I tate in ah ta bang hong kimu lo ing, i nawng ah hong leng la do om khualkhual le nuam het lo ei ve. A nawng hong ngengen le, pa nu tuni tak an hong pia ve, hong ci sapai lui leh na lungsim khat uh koi ci ei tam tu bel ken hong soi lo ing, nang hun sei ing maw. Ta taktak hing. Kei pen Pasian ta taktak hing. Jesu Kha hangin Pasian ta taktak hing. Jesu Kha hangin gupkhiatna ka ngah zawh ciang kei pen a maimai nawn Pasian ta ngamluahpa Lai Siangtho in ci ahih manin, cih na kitel sinsen ni pen na nuntakna kikhel ni hi. Tu tawh khentatna na neih ni tak ciangin na sum na pai-ah na nuntakna sungah Pasian thupha in hong sul zo ding hi. Topa hoihna in kei hong tuam zo hi. Pasian hehpihna ka kiang hong tung zo hi. Ka ngah ta hi. Tua tawh i nuntakna pen sangin ah, kei hat lo veng aw, kei dam lo i ci cih sang, tua tawh nuntakna pen Pasian a lungkim zaw hi. Pasian muanna tawh pau pen Pasian tate zia hi. Ei le ei kimu a, i hatlohna teng sut sapai dinmun pen sila dinmun hi. Pasian a lungkim lo hi. Tute tawh. Tua ahih manin ute naute, sila a kici a beisa Egypt ngam nuntakna phiat in ah, ta bangin i ngamta hi. Kingaihsun in, kei a ngualzo seipa hi. A ngualzo seipa hi lo, a ngualzopa hi, a hau ing pa hi, a hang Jesu Kha hangin a ngualzo penpa ka hi ta. Tapa ka hih manin ah tute sempoh Jesu tawh a luahkhawm hi. Na nisim nuntakna tu tawh an kivapak in. Halleluiah. Halleluiah. Voksate, a lim aksate tawh i kivak mangin i kha pen Pasian hoihna tawh vak ngiang. A nihna, nang pen a beisa sila hi lo. Nang pen a beisa dinmun i sila hi lo. Nang pen inn luahpa hi teh. Innte Lai Siangtho sialna, sila hi nawn loin inn luahpa na hi uh hi. Sila hi nawn loin Pasian ta na hi uh hi. Pasian ta na hi uh leh inn luahpa na hi hi ci. Inn luahpa bang a hek, hek. Tanglai pen i pu i pate inn luah zong, inn tuan hong na hat mahmah in ah, inn tuan ing pan inn luahpa inn hong puah nuam lo ci hong i Zo ngeina om ahi ve. A sei, a papi lamten sei. Tano bel inn luah ing ten ah, a u pen pan tu a inn vai pen kinpih khol lo ci hong om sei ve. Tuni-in ah ute naute, Jesu Honpa Ngumpa na san ni ni-in ah nang inn luahpa na hi. Tulaitakin ah na luah hi, leitung na luah pawlkhat om ing. A taktak inn luahna pen mailam ah hong pai lai hi. Jesu in a bawlkhawl hi. Pharaoh ngalkapte in ah Israel-te nungdelh hi. Tua pen a beisa Egypt in ah a nungdelh hi. Tua pen eite zong a nung lam a thu hoih lo teng, ahi lo na neu tengin hong nungdelh, hong nungdelh zel hi. Dawimangpa in ah a beisa i lunglenna, i sasiatna, mi tungah i hehna teng, mi tawh i kihauhna teng, a hoih lohna teng, tu teng bek a ngengel in a susu ding a hong deih hi. Tua manin a beisa nuntakna, a beisa thu tawh na nuntakna kilamhe to in la, tuate pen i ngalpa i nasep hi. Hih leitungah tua tawh a kiphul toto hi. Pasian in eite kitin lohnate ah a hehpihna hong kitingsak zel hi, ute naute. Eite kitin lohna munah Pasian in a hehpihna thupha tawh hong kitingsak zel a. Tua manin a beisa tawh nungta nawn loin, a beisa inn lamah i om lai-in sakhat a 500 bang ngah, kuamah zong huh zo nawn lo hi ve. I unau zong nekpih lo. Kei bang kum 13 sung kumpi na sem, Pasian na zong sem. Tu sung kuamah huh zo teng ci sadah mi huh i nga, i nuntakna hong om zaw pian. Ang Pasian in kuamah tek thupha hong piangpian a, hih lai mun na tun uh ciangin ah, nang huhna a ngahte nawn lo in ah, huhna a pia zawng a Topa'n lamsang hi. Halleluiah. Tua dinmun pen mangngilh lo ngiang. A lui lam thute nusia in. A bei lamah kiting o veng aw, veng ting lo hi, haksa hi, ka sum kiting thei lo hi cihte pawl pen tawh na lungsim ngaihsun o in nan. Tua munah Pasian in hong sik ing hi, a thak nuntakna kei hong pia zo a, amah hauhna hong luahkhawm sak khin zo ahih manin kei tu tawh ka nungta ing hi ci-in khentat letin tu tawh, tu thu tawh i nuntakna hong dim pah lel. A zomah na sila lungsim paikhia in. Israel mite pen Egypt gam pan a taisim hi lo hi. A taisim hong i sak khak leh taisim sei lo ve. Pasian in Mosi tungtawn a lakkhia ing hi, ka mite thupha kong piang Kanaan hong zuansak ta tong na aw, na hek na tatnate uh Egypt ah sila na heh puai hong sa lei ing. Kanaan gam khuaizu le bawngnawi luanna hong paipih ta ing hi ci a sapkhia ngiat hi. Eite zong a beisa mun ah khuamial khuazing ngamtatna, a hoih lo ngamtatna, zawnna, ngauna panin ah hong samkhia a, ama vangliatna sungah eite hong lutpih hi. Tu Topa'n minthanna ngah ta hen. Pasian in a mi dingah hong sap hi, eite a ngam luang hong sap hi hang. Eite pen sila hi lo hi hang. Sila ngah sapte hi lo hi hang. Pasian telte, ngam luang hong sapte, Jesu tawh a luahkhawm ding hong sapte hi hang. Khutbetna tawh muak tawng ei tua. Jesu tawh luahkhawm do ci. Tua ka sazoite pen Jesu sungah hi. Tu laitak piangthak nai lo zong om ing hi, a piang zong kiom khang hi. Kawlgam ah i om lai-in mawtaw khat lei nang pen mihaute bek a lei a koih hi. Ei lei zong a tuat mel lo, i lungtang mah. Phung bang pen neih zong a kituat bel lo ahi ve. Kei bang zah Thangtawngte hi lai a tun kim sung teng bang pen Suangdang ah phung nei khat bek om hi liang ahi ve. Suangdang khuabup ah phung khat bek om. Naute in hong hopih leh a omna pen khuanawl le khuanawl a kau tak en uh. Khualai dang suangpi tung pana, "Ei, Sia Kap, naute in phung se te," ci-in awng zeza nung auh phei in ah, Suangdang khuazang ah kiza in ah keu pai phei zel, tai phei ngop zel lai. Suangdang khua sungah phung khat bek om ahi ve tua lai. Ang Pasian hehpihna thupha in ah tuni in ah Suangdang khuabup ah phung nei lo tam nawn lo hi. Topa sung ahi tua. Ka soi nopna tua hi. Jesu tawh luahkhawm hi. Hih leitung ah zong ang a taktak luahna pen pai lai ing hi. Israel mite San Tuipi kantanpih sehnel ngam a pai. Manna sa pia, vamim sa pia, manna pia, tui pia. Israelte phun zel uh hi. Israelte Egypt ngam zuan leh nuam zel uh ahi ve. Tua bang a zuan leh nuamten haksatna tampi tak Pasian koih hi. Ang paisuak a Kanaan gam a lut nuam a, a zuan nuam a, Pasian paipih tak a titeng tawh Pasian in Kanaan gam zutpih hi. Hih leitung zong tu Pasian nopna kici, Pasian hauhna, nopna leitung a thupha ngah zong pen tu lungsim, a bei thei lungsim, a hoih lo lungsim i neih leh tute hong bei inga, Topa sungah lametna tawh i nuntak nak leh tute Topa in hong vuhsa hi. Topa in minthanna ngah ta hen. I ngaihsutna khel ding hiam? Kanaan gam om enin lam kawm khat lang pai tak ciang Mosi in ah mihing 12 hong teel a, mihing 12te lungsim, sila lungsim, kizo zo lo ing hi. Amau i mit mah tawh a mu hi bai. Kizo lo ing hi. Amaute thahat uh hi. Sila lungsim, a ngual lel lungsim, a do ma lel khin ahi ve. Khazih sung galdona maw, i do ma a zote hi hang. Halleluiah. Tua leh amah i muanna uh a sila lungsim i neih leh i do ma a lelte hi hang. Kha sung ahi tua. I do ma a i lungsim hong bei leh a lel khin hi hang. I do ma Pasian sungah i kha, i nuntakna i dimsak leh i do ma in ah a zo khin hi hang. Nihte na hi leh Joshua le Kaleb in ah, amaute a muhna uh kibang. Mihing 10te tawh kimukhawm sei. A muhna uh kibang. Ahi hang amaute in ah Pasian muang in ah tu laitakin zo to in ah Pasian min tawh va pai ni, zo ni, Pasian zawhpih ing i cih a kam pan Pasian muanna a pau takteh Pasian a lungkim in ah zawhpih takpi a amaute nih tawh Kanaan gam zuan khawm uh hi. Topa ngualzawhna, Pasian sungah ngualzawhna omsa thupha lak cih pen a buk a bak innkuan ah ama suang huih in hong mut tawm, hong tung tawm hi lo ve. Tua thupha le nopna pen na kam pan a na pulak bangin na sungah hong tung hi. Topa minthanna ngah ta hen. Na kam pan na pulak bang a thupi pen, na sungah na neih Jesu pen Kha Siangtho in hong nosuahsakna tawh pulak ni hang. Eite Pasian tetti pang ing te hiam? Jesu hoihna pulak hiam? Jesu hoihna na pulak zah na bangkua sung na nuntakna Topa in hong lamsang hi. Abraham in ah Ishmael le Isaac ta nei khawm hi. Ishmael nei masa. Tua leh Isaac hong nei len ah Isaac pen thuciam tawh kipawl ta hi. Abraham tu pen a zi masa tawh ta nei pen ngak lai in ah, zia lai-a a sila nu tawh nam hong nei hi ve. Ta hong nei. Hih bang zong tangthu in a lamdang amah kha mah. Abraham upna pa teci in a zawl tang pung nei sung hi. Ang hihte sempoh Pasian thu sungah om khin ahi. Pasian a tel dikdek tu tamai khat ap, upna tamai khat aman Abraham tungtawn hong kukoih ahi. Ishmael pen zawl ta hi. Pasian in a tawpna, Pasian aw, Ishmael tawh hong hisak lel ta in, ka ngam hong sut ta in. Isaac pen sawt lei ta ahih manin aman um zo nawn lo hi. Ang Pasian ahi ci. Ishmael pen na sila tawh hi. Sila in inn luah ngei lo hi ci hiau ta. Tua tak ciang a tawpna ciangah Isaac piangsak. Hong khangto khawm in ah hong kilai zel. Kilai tak ciangin ah Isaac in lel zel ahi ve. I nuntakna zong pen si le sa nung lel nung zo zel ahi ve. Kha in a lel hun om zel ahi ve. Ei man si le sa hi en oi ci leh hong zo hi pai lel. Kha thu ah aw hi ei ci leh tu-in hong zo hi. Ishmael in zo zel ahih tak ciangin Sarah a lungkim lo. Abraham kiangah na sila pa, na sila nu tawh na neih Ishmael a tapa in ah ka tapa zo hi. Notkhia in ci ta, notkhia in ci zong. Tua zong a buai mang khat e, Abraham maw, a sinkham dan hi. Notkhia ta in ci. Tua leh Abraham tawh ci nang theih lo, tua ci om in ah lungkim het lo ahi ve. Pasian kiang thu ngen. Na zi cih bangin ngamta hi ta lele ahi ve. Pasian ci zong. Hih zong pen zite khuan i zi khat maw. Hih innsung thu ah tua tate nih vai-ah na zi cih bangin hek in. Ishmael paikhiatpih in, amah zong minam lian khat ka bawl ing hi ci ta. Abraham a tawpna paikhiatpih ta. Pasian ci ahih man aman khen ta dih. Ishmael pen ka it veve hi ci tuntun nawn lo hi. Tuni-in kha thupha tampi, leitung thupha i ngah pen hong khaktan a hiam, tu hi cih na tei leh sakha cun bawk hen. Na kekep leh Pasian thupha hong nek pipi ngei. Pasian a lungkim lo ngei. Paikhiatpih san. Abraham pen a inn sungah phit mut pa hi ci sung hi. Aman hi a ci leh hi pai lel. Tua ahih manin ah tapa lungsim nei lecin, maw, tapa lungsim, inn luah lungsim i neih leh i lam loh inn, i lam loh pipi inn sungah i khut tawh i sep khol loh thupha hong luang lai ngei. Tua na mawtaw tua tuante uh, cik a mawtaw bawl ngei ning uh a na un. I bawl ngei a, hong don ve vua. Bawl bek lo. A pei zong bawl lo ngei ve vua. A hawlna zong bawl bek lo ngei ve. Tua i omna innte leh a kipat tungin lei sek awk i si sek hi in. Sek lo, omsa inn thupha ngah ngah Pasian in siamsa hi. Tua hang hi. Tua ahih manin ah tapa lungsim nei in na kisawi takpi a, ahih leh na ankung na singkungte nang nek loin, nang suan kul loin singkungte singngahte na ne ing ci hi ve. Na suan na khakin thupha ngah veve ing hi. Tua na pulak Pasian kammal na muanna tawh na pulak pen nang khangah sa khat sun hong tun lo leh na tu na ta khangah hong tung veve ing hi a ci. Abraham, amah pen Ishmael tungah ki-ummawh hi ve. Ang Pasian tu pen sila lungsim hi, sila tawh hi, aman ngam lawh lung, Isaac tawh hi. Isaac tungtawn a Israel tangthu kisutsuk hi. Pasian na lianpi bawl hi. Tua ahih manin tu-in eite tapa inn luah lungsim i neih leh i tate khangah Pasian hoihna tampi i luah ing hi. Aman eite, Pasian eite thupha tampi hong pia nuam hi. Hih leitungah kimu lo thupha tampi tak om lai hi. Tute a hong ingin inn luahza bangin pau in, tapa bangin i pau in, Topan deih hi, i nuntak in. Ta bangin hangsan in, hun man dawn ning e. Tapa bangin ah pau in ci. Lum duaiduai kei bel hi sa zo ve, tungah hat ve, cih duaiduaite pawl hi sa hi lo hi ci ve. Tapa bangin pau in ci. Inn luahpa bangin pau in ci. I tate inn sungah hong om in ah, inntek ka cih bang, a nawng zong hong ne ngam loin, a nu kiangah an hong nge ngen hen lan. Nu, kei an hong pia ve, sum cu zah dih ciang kong piak in. Kei nitak an hong ne tung aw, nu, pa. Nong hehpihna tawh an hong nesak ve aw. Tate in hong nge ngen ngei hia? Hong nge ngen ngei hia tua bangin? Ngen ngei lo i ngai ve. Tua manin ah lenglate in ah inn sungah an zong hong sawk pampam khol lo ing. Na zi khe tip tate uh hong honsak khol lo ngai ve, lenglate in. Tua manin ah Pasian sungah lengla bangin om lo ing. Pasian sungah Pasian ta banga ama hoihna le ama thuphate a pulak ing le a luah ingte ah eite lenglate hi lo hiang. Sila hi lo hiang. Lenglate hi lo hiang. Lenglate in an a val hong po ne, inntekte nek bang teng ne he ahi ve. Tanglai zinawng i neihte. A ngeite tunin Jesu Khazih in ngamluahte ahih manin eite a zekte hiang. Halleluiah. A zekte hiang. A neng a bang a kiuate a lalate hi lo hiang. Tua manin ah, tua manin Pasian zong pa bangin muanna tawh pulak in ci. Thu hong i ngette maw Pasian hong ci ci lo. A takin maw. Van a om ka Pa ci, Pa mah ci ing ci ve. Lamka ka sangkah lai ka lawmte nih bang thunget hat nuam hen ah. Lai bel hat khol lo in thunget bel hat cih tak hat ahi ve. Lai bel hat lo. Van a om ka Pa ci ngam ahi ve. Lai Siangtho Mang lai sung lian ahi ve tua. Van a om ka Pa. Van a om ka Pa. Pasian ci lo bang mau. Van a om ka Pa aw ci ngam ahi ve. Tua man Pasian pen, Topa pen, Pa bangin ah muan bawl leng amah a lungdam hi ci. A lungdamte thupha hong pia hi. Pa kiangah, Pa aw, kei na silapa hi ing, kei mawh nei pa hi veng aw, kei hat lo pa hi veng aw, na cicih sangin, Pa aw, kei pen na tapa hi ing. Jesu Khazih hangin a kicing pa hi ing. Jesu Khazih hangin na ang sungah na ngamte a luang pa hi ing. Ci lecin Pasian lungkim zaw hi. Topa in a sang siam tekin thupha hong pia tek ta hen. Sila lungsim tawh Pasian nek pen Pasian a lungkim lo in ah, ta hihna tawh nek lecin Pa a lungkim hi cih tunin a soi nuam hiang. A ngana, nang pen inn luahpa na hi. Na kingaihsutna ngah, i kingaihsutna ngah. Hih leitung sungah vantung gam tung nai lo, hih tungah khualzin mah i om laitakin kei inn luahpa hi ing cih na sungah beisak o in ci. Tapa taimangpa suah. Tapa taimangpa a pa kiang panin a paikhia, dangka tampi nesim in ah, bei in ah paikhia, a sum tampi beisak. A tawpna ciang haksa sa in ah a pa kiang ciah nuam hi ci. A ciah nop tak ciang a lungsim ah a om hiam cih leh, kei ka pa kiang ciah ding in ah a beisa sum teng loh kik ding. Ama nasem bangin ka lut ding hi ci. Ama nasem bangin. Ama nasem sila bangin ka pa na ka sem ing cih khentatna tawh a pai ahi ve. A bang a pan, a pa kiang a tun takteh a pan, na sum na beisa teng hong lo dih phot in, na puante sawpsiang phot in, ci lo. Ngal et in ah pa banga lomzial pen kawimang ci ven maw. A ni ne ni na kawimang hi ci. Pa kiang a tu thupha na ngah nangin hong kisawpsiang phot dih tong e ci kul lo. Pa kiang na tun seih photphot ding a thupi hi. Pa in vok nam, vok ek bang, vok ek nam ahi zongin a man namtui eng ci bak le man lel hi. Note mawhnate kikum khawm dih tawng a ci ahi ve man. Na mawhnate uh siang dih phot ni a ci lo ve. Tuni-in hih mawhna teng sempeuh Jesu san sawpsiangsa ahih manin pa in a tapa taimangpa pen pa ta banga bawl in ah inn luahsakin, inn sungah nuamtakin ta bangin vak in ah, khedapte bulhsakin ah, zungbuhte bulhsakin ah, puante silhsakin a tapa ngah le hi. Tapa taimangpan sila lungsim a neih pen a pan deih lo hi. Nang ka ta hi tih, tua beisate ken hong maisak in. Tua na nuntak lai nang pen hih bang kua sung pan kipan ing hi. A pan na tampi, letsong tampi pen thupha tampi tawh hih tapa taimangpa letkhan kik hi. A ngaihsutna a pa hoih amah hau mai manin amah zawn khalna tawh kituak kisa lo hi. Ute naute, tuni-in i Pa i Topa Jesu hauhpi na in ah siangtho, thiten siangtho hi mah taleh, aman mawh neite a zong hi. Halleluiah. Mawh neite a zong hi. A siang pen pan mawh neite zong hi. Hong muh ciangin hong ngawngkawi in ama kumpi inn sungah a kilawm bangah aman hong puahtoh tapidaw nuntakna hi. Nang na hoih dih phot o ci lo hi. A dik lopi mah dik hong ciamteh. Jesu sisan hong muh takteh aman dik hong ciamteh. Tua ci lo a dang ei kitawtawh zawh om lo hi. Pasian huang sungah tua ta hihna tawh lut lecin Pasian dikna in ei teng tuam inga, i nuntakna hong puahpha inga, Pasian thupha hi. Tawpna, Pasian in a hun beisate lungngulhsak lo hi. Pasian tapa taimangpa a beisa sum le pai a beihte le koi lo teng pulak a nei lo hi a pan. Ute naute, tuni-in ah piangthak nai lo a, Jesu in pa ngam, ngumpa sang nai lo a, ka gamtatna hoih lo hi a ci kha na mu leh, Pasian in tu a beisa na gamtatnate kikum khawm dih tawng, ka tapa sisan tawh hong sawpsiang sa ing, ka kiang zuan dih phot in, nang pen mihoih in ken hong bawl sa ing. Jesu ngupkhiatna in vangliatna tawh dim ahih manin ah, tu lungtang na neih leh na nuntakna in a hoih lohna teng sempeuh Jesu sisan in a sawpsiang zo ingin, tu lungdamna thu in vangliatna na hi ci. Halleluiah. Mite a khelsak, zune mi khat a khel mangsak, eite nute pate tetei tetei kitei mah taleng, a khelsak, nuntakna a sia panin a khelsak, mawh nei mi khat pen, sila mi khat pen taza a khoih seisak Pasian ngupkhiatna vangliatna in ah eite tungah hong tung ta hen. Khangnote tungah hong tung ta hen. A masa pen in ah Jesu sungah nuntakna om hi tih i mangngilh lo ing hi ing hi. Pasian in i hun beisate tuzah piang lungngulh lo hi. Satan ei leh i hun beisa thute hong lok leh, hong lok leh, nang tunin tu na hi si, tuanin tua numeinu tawh na vak mang si, tuanin ah tula sum tampi na ba, sum nang uh si, Pasian thute hong lok, hong lok ngei. Ang Pasian hehpihna in tuate seihuansa lo hi. Pasian hehpihna in i nuntak lai nangin a hoih lamah hong paipih ingin Kha Siangtho eite hong pia khin zo hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin tu banga khentatna i neih takteh Pasian in vantungah pawi hong bawlsak hi. Vantung mite tawh eite pawi hong bawlkhawm hi. Tu inga Pasian in a lian mahmah mopawi a cih tua hi. Tua pen ute naute, tuni-in ah a photphot in ah Pasian ta na hi ing hi photphot. Pasian ta na hi, inn luahte hi tih. Tua ngupkhiatna sungah hauhna om hi, cihseihna om hi, minphatna zong om hi, daupaina zong om hi, ngualzawhna zong om hi, suan le khak zong om hi. na tampi tu Jesu Khazih sung kitunin om hi. Vok, bawng a thau pen ngo un. Puan hoih pente silhsak un. A tapa, tapa taimang pai pa in ah tua bangin a bawl bangin, ute naute, tunin Pasian a zuan le eng tengin Pasian in pawi bawl ingin amah kisawi khin hi. A tawpna ka soi nop in ah, eite Mangmuhna lian 1 no 6 ah, eite siampi nam, kumpi namte hi hang. Maw, eite siampi namte hong bawl ci ve. A Pa Pasian in siampi nam, kumpi nam in hong koihte hi ci ve. Tu-in hong tatkhiatte hi ci ve. Halleluiah. Siampi nam cihte ngupkhiatna pulak ing. Na lungdamna tu pulak ing, mi khat kikhelsak zo ing. Zia la Pasian thu om vet lo. Ngal tawh kidona munah lungdamna thu teci bang na kam pana siampi kammal a ci kici ngupkhiatna hong pulak in, min ngupkhiatna ngah ing. Tua pen Pasian thau hong nilhna hi. Siampi nam, kumpi nam, mi tampi uktheihna kumpi nam. Tua nan pawlpi lianpi a pasate bang pen siampi nam le kumpi nam hong koih khawm ahi ve. Pawlpi sung ki-ukna pen kumpi nam. Thupha pia, cinate damsak a, thu ngetsak a, Lai Siangtho tawh mite hilhcian a, ngupkhiatna i suaipihna pen siampi nam. Pawlpi sung vaite tuamte hawmpih a i omna pen kumpi nam. Tu-in a ngah khawm mite om hi. Eite pen Khazih ngupkhiatna sungah maw tuate om khin hi ci. Ute naute, tua hi ka soi dom. Hun khat lai-in ah Uzopa ngam, Europe ngam panin ah a za zong om, USA a zin nuam, tembaw nuam, tembaw nasem khat om hi ci ve. Tua pan ah kei pen hih lai-ah nisa tam khol lo ka ngah sangin ah USA ngam ah leitang tubang tubang dan kilei sei in ah, a ban zong kilei sei in ah, ban pan sum zong kingah sei ci-in ah, tu tangval pan ah, tangval nopa, USA te England ngam ah nasem, tembaw nasem. A zak tak ciang kei zong sum khol tong in ah USA pai in ah ka nuntakna ka kilam leuleu hi sei lo, hih lai-ah sila bek tawh nasep hi sei lo ci-in ah lungngaihsa nei a manin aman a sum khol in ah, a vekpi in ah sum, tembaw tuan theih nang, England panin ah USA tun theih nang a ngah tak ciangin ah letmat khat lei hi ci ve. Tua letmat sungah a taktakin ci leng, a letmat sungah lam kawmkal ah an nek zong a pasa hi ci. Aw, tun ko bang vei nung deuh ah Mali pan hong tung in ah, lam kawmkal a vai sem puk pen tu letmat sungah a tung khin, a dim khin hi sung ahi ve. A lamdan dan veve maw. Tua manin ah tuni-in ah tua tembaw tung a tuang pan ah a letmat sungah an nek tui dawn a pa khin ta tawh tuzah ci a sian khit sa hi ve. A yang tembaw tung a tuang pa in ah an ne lo, moh keu bek ne zel. A lawmten an nek hun ah an ne ngangngang in ah, an ne ngei ngah, amah kiu khat ah an ne lo a moh keu bek ne a om hi ci ve. A tawpna ciang huihpi nung in ah tembaw lauhuai ngaih ciangcin tembaw nasemten an ne un, ni nih ni thum ai an ne un, i tembaw in ah ai thuak kitel thei lo hi. Aman a nek sei lo. A letmat sung a nek ngum khin. Tu la tawpna a lawmten ah lamdang san a dodot leh, bang a nang hi an ne het lo na hiam a cih leh, an ne lo na hiam, i letmat sungah an nekna hong pak khin hi. Na nek hang na sum piak kul nawn lo hi a cih leh, tua pan, aw hi maw, tu leh kei a puk sing om en tun ne tong ei ci-in ah a letmat sungah, letmat sungah an nek man a pasa pen aman tel lo in ah thawtpi an ngawl hi ci. Tua bang manah hih ngupkhiatna, Kha Siangtho hanga ngupkhiatna sungah hih i leitung thupha zongin, nopna zongin, daihna zongin, tawldamna zongin hong tun khin zo, a kitun khin zo ngupkhiatna hi. An mante le i nuntakna hanga vai teng sem peuh Jesu Khazih in singlamteh tungah a dit khitsa hi. Na inn na lo ing a, tu laitak na mawtaw ka le na khuasak nangte sem peuh Jesu Khazih zawnkhalna sungah a om khinsa hi. Tu thu a ngah khaten a hun a hun a thoh leklek lel hi. A tel lote na lau in ngah zo tong, ngah zo tong cici. I ngupkhiatna sungah tuate minphatna, hauhna, daihna, tawldamna, cidamnate a om khin hi. Eite mawhna tampi i bawl hangin a pas in a neisate hi hang. Hong maisak hi. Mawhna thaman a kipia khin zo hi. Haksatna i thuak zel hi. Mawhna thaman kipia zo hi. Pasian hehpihna hangsan taka Pasian ta hing cia i zaw ting siam loh a dang ahi mah om lo hi. Tua pen hangsan takin kong pulak nop hi. Zomite sungah Pasian ta ka hi ci-a Pasian ta banga nuntak ngamna tawm hi. A beisa hunah i sala lungsim bek mah i lungtangah om a, Pasian nasemte bang a taktakin ci leng Zogam bangah tu ciang bang hi lai. Pasian nasemte a hau in a kilawm sa lo hi ve. Pasian nasemte a hau leh koi la pan sum ngah hiam ci kikante in. Ka khuaveng uah ko no lai hong in, ka khuaveng uah tuiphum sia khat om ahi ve. Suangpheite Zam Khua Lian. Tingpi khuadah sia sem in ah, tuiphum sia sem. Sa khat 70 pia ci. Tingpi khuaten in. Tingpi khuat i om khak le no hi lo maw. Sa khat 70 pia. Tua leh lawmte pawlkhat dong in ah, amah kisulhpihte. Sia Zam, nang na khasum bangzah? 70 e. Khom maw a cih leh, pawlpite in khom ing hong piak ven, khom bang nek hi lo ing e a ci lo ci. Tua manin ah, tuni-in ka pulak nop ah Pasian hoihna, Pasian dikna, Jesu hoihna, Jesu ngualzawhna sabuai zuanin i paizo nga. Tui langkhat a om sila lungsimte sangin ah Jesu Khazih sabuai zuan a hangsan taka, Hebru Lai Siangtho sungah hangsan takin Jesu sisan hangin hehpihna tokhom i zuan hi. Hehpihna tokhom zuan ngam lo hi hang in, a takin maw. Thu ngen hi hang. A hehpihna tokhom om hi. Topa in hih pen hong ci sei ing hi cih upna pen Pasian hehpihna tokhom zuan hi. Amah hehpihna a piang hi. Ei hoih lohna, ei hat lohnate panin ah hi lo zaw in ah, Pasian hong hehpihna lian ahih manin tu tawh Pasian zuan ing hi hang. Topa in minthanna ngah ta hen. Jesu hangin eite siampi nam hi hang. Kumpi namte hi hi. Pasian thu le Pasian humopna in eite hong tuam khin zo hi. Mawh nei lelpa sila banga a tangsei nawn lo dana kituat ding hi nawn lo in ah, ta bangin lungsim nei in ah, ta bangin ah i lungngaihsutnate i nuntak om tong hi hang. Topa in minthanna ngah ta hen. Ute naute, ta banga a nuntak sei ing in. Ta in ah ta banga a nuntak ing. Topa in deih hi. Sila lungsim in ah Pasian lungkimsak lo hi. Tapa lungsim in ah Pasian lungkimsak hi. Tapa na hih uh leh inn luahte na hi uh a, ngam luahte zong na hi uh hi. Eite Pasian ngam luahte hi hang. Lungdamna thu a tangko ing a ngam luahte zong hi ve. Mission nasepna zong tuate i ngam luah hi. Ngam luah ci hang hauhna bek, mawtaw bek, inn le lo bek, sum le pai bek hi lo hi. Ngam luahte in ah lungdamna thu leimong nuam pulak ngam a luahte hi hang. Mission sum vai om nak leh ka ngam luahna hi i ti ngai ve. A le ka lo hi i ti ngai ve. Kawlte minam dangte ngam hi lo. Eimah Zomite, mizawng mi hat lote Pasian lamsang nuam ahih tak cianga mission hih lungdamna thu eite hong puak hi. Tu sungah hauhna namkim om a, inn luahna om a, inn teektat a, mission ing a, a pangte zong Topa inn luahna mangngilh lo ing hang. A pawlpi Topa hi. Tu sungah zong inn teektat a, ngam luahpa hi ing ci-a i nuntak. Topa in mimal khat tek a thakin thupha hong pia tek ta hen. Lungdam ei, Topa in thupha hong pia tek hen.